Аԥсны атәылахьчара аминистрра имҩаԥнаго агәаҭарақәа хықәкыс ирымоуп аруаа разыҟаҵара амҩаԥгашьеи, рморал-ԥсихологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроуи, рыбзазара-техникатә еиқәыршәара аус шеиҿкаауи ргәаҭара. Ареспублика арра ҳаиртә мчқәеи аҳаирхыхьчаратә архәҭеи рыҟны имҩаԥгаз агәаҭара напхгара азиуан Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба. Раԥхьа еилыркаауан аруаа ашьаҿеиқәшәала рныҟәашьа арратә ҟарақәа ирықәшәо-ирықәымшәо. Анаҩс игәарҭон афицарцәеи асолдаҭцәеи рырратә шәҟәқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Арҭ ашәҟәқәа рныҟәгара хымԥадатәиуп аруаҩ изы. Иара убасгьы акомиссиа иалаз еилыркаауан аруаа рыбзазашьа зеиԥшроу, ашәҵатәы зегьы ирымоу-ирымаму. Ари архәҭаҿ зегьы еилаҳәоуп ар рымаҭәала. Уи аганахьала аҽԥныҳәа руҭаратә иҟаӡам. Ари зыбзоуроу атәылахьчара аминистрра анапхгареи архәҭа аиҳабацәеи роуп. Зегьы иреиӷьны ҳазҳәаргьы иашам, аха ҳацәгьам, аҿар даара ибзианы иҳамоуп, ижәбоит. Аҵара дуқәа ирылган Урыстәылантәи иааит. Ара Аԥсны аҵара иалгақәаз ҳамоуп. Рус рдыруеит, иҟаҵатәу рдыруеит, иахәҭоу атехника ҳаур, зынӡа ибзианы зегь ҟалоит. Избанзар, аҿар даараӡа рыԥсадгьылгьы бзиа ирбоит, русгьы даараӡа бзиа ирбоит. Сара есымша исҳәоит, абри аԥырра аганахьала иҟоу еиԥш, адунеи иқәу зегьы ауаа русура бзиа ирбозҭгьы, абри акоммунизм ҳәа ҳазшьҭаз усҟантәи ажәытәан аамҭа иҟаҳҵон. Арратә леишәа аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Ҳабзиоуп. Са сырхәҭаҟны аҿар абри ар ахәыҷқәа иааганы иҳамоу ақыҭаҟынтәи, абрантәи хәыҷык ара иаҳа ирзыманшәалоуп, аиаша уҳәар, избанзар, абри атехника адгыларагьы, нас абри аҿар иаҳа бзиа ирбоит, абри аусурақәа азыҳәан иаҳа иманшәалан иҟоуп, сыҟны зынӡа проблема иҳамаӡам. Ари архәҭаҿоуп иахьыҟоу аибашьыгатә ҳаирпланқәеи авертолиотқәеи. Урҭ рымаҵ зуа зегьы, қәрала аиҳабацәа алаҳамҵозар, Урыстәылатәи арратә академиақәа ирылган иааз роуп. Аԥырҩцәа рус бзиан ирдыруеит. Акомиссиа алахәылацәа аҳаиртә баӷәаза аҟны игәарҭеит аибашьыгатә вертолиот аекипаж ашьҭыԥраара иазышьақәыргылоу аамҭа аԥырҩцәа рыҽрызҭагӡо, рыҽрызҭамыгӡо. Иҳәатәуп аԥырҩцәа ирзышьақәыргылоз аамҭа иалагӡаны авертолиот ырԥырны аҭыԥаҿ ишдыртәаз, уи ахәшьара аҭан ибзиаӡоуп ҳәа. Ахашаҽны архәҭақәа ргәаҭара амҩаԥгара иацҵахоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.